ठीक है सर। Hospital বারান স্যার, প্রচুর রুগী। অ্যাকচুয়ালি চরিলাম এলাকাতে একটা ভয়াবহ যান দুর্ঘটনা হয়। দুর্ঘটনায় বেশ কিছু যানারোহী আহত হয়। এর মধ্যে একজন জাহাঙ্গীর হোসেন নামে, ওনার নিহত হয়। তো খবর পেয়ে তৎক্ষণাৎ বিশালগড় হসপিটালে আসি এবং প্রাথমিক চিকিৎসার পরে ডাক্তারবাবুরা এই সমস্ত রুগীকে জিবি হসপিটালে রেফার করেছে এবং দেখছি কী হচ্ছে। ঘটনা হয়েছে গিয়া, এই চরিলাম এই কোঅপারেটিভ ব্যাংকের সামনে, কোঅপারেটিভ ব্যাংকের সামনে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। একটা আননোন ট্রাক গাড়ি একটা বোলেরো গাড়িকে, হ্যাঁ, বাড়ি দিয়ে মুখোমুখি face to face বাড়ি দিয়েছে। বাড়ি দিয়ে মানে সাতজন লোক, মানে মোট আটজন লোক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। এর মধ্যে আমরা একজন fire service, Bishalgarh fire service staff board একজন এনেছি। যে লোকটা এনেছি, এই লোকটা স্টিয়ারিংয়ের ভিতরে আটকে ছিল এবং, হ্যাঁ, সম্ভবত এটা মারা গেছে। Pringna ma da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Iara maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 30 percent be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iako nagana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, oko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.